Mwana husomo ngawe na ujuzi, tsibakishe ule wa sirikali, la uza pvaho utunge hazi, urumiye yahaho ankili, ngapvo ledima, ngapvo ulozi, ngapvo biashara na matembezi, ridjo shinda rizirumiye, ritunge hazi zendza mradi, na ike ze ntsida ngizo ntsashi, na ritsoka na she itikadi, risumbuti mba ike hau mapvi, ribuwe wala hazi, ni masanduku ya mali. Namkaribu she mungariye Komoro zo nambari ya simu 337 65 56, 436 65 56, ngudjuhundro harumwa mdji mtukufu wa Dzanlasidje, karibu no msihiri wa djumwa wa hale. Na hunu eze hazi yafanyao, hazika yao nguparo kabisa owandru wafanyao e mashuhuli mbali na mbali, bali ndo wandru walio na ze madjilisi zahao, wasengele kabisa harumwa eliduka linu, haukaya zinu ziladhimu zirumishe harumwa ye mashuhuli matukufu ya hanyu bo wa Komoro. Na hunu nguparo wandru sena ukayao, ngwadjuhundrao wafanya ze biashara mbali na mbali harumwa zindru za Komoro, hukaya sashe zinu zirenge ze dhwamana, emba indru tiyao kena umenya, wala zinu kazimenyiha, wala kazimenyulanga. Emwana Mkomori hadjitolea hausaidia wa Komoro. Na hunu haini swana ya sashe wihundrao, ngodjo ihundra kabisa, na emaelezo zaidi ngodjo yahundra, yopara harumwa nambari ya WhatsApp, hau nambari ya simu ya normal. Na hunu ngudjihundro harumwa mdji mtukufu wa Dzanlasidje, karibu kabisa no msihiri wa djumwa wa hale. Namkaribu ha windji, ze bei ngizo ha urahisi, omwelewano ngamdjo elewana, zinu pia ngusaishiyo, emwana Mkomori yasitaabihe.